Ia, whamaruru atu tātou teimi. Tautoro le kiti o sui mai teimi o le wharimaliu, o le sfutasi. Ia, le ana le ua tutu mai ai le teimi pione iai. Ia, sauri fia le whamuamura nei asu. Sauri si le ngāga pa i o le li e. Fio i whawsosoani o tātou roto. Whamaise ma wharoto tele tātou e u whawawau. Au wharimail mali wan tutu rai leo le whapot pitonga.
whaftai. Ia te sfuile fe au mua mo tātou, auri a matan sa ringa. Ia o ngā fui mo ese ma le whare maliu. O le whae me tu tisi a ia, e u mai a au, ia tea. E u atu le uru i po le au i nā i le porpotonga. Ia i fui rona winga, e se i ta ua tu se teimi. O le teimi nei o le vale lofa e ala i te ufunga la au ma pā. Ia ua le tu sa uninga o tunu fono. whaafitai.
I le suafa mamalu o le atua le tamā le alo, ma le ngāga pa ia. O maia se i o tātou tāpa i atu i ate ia. O outou o le mara malama o le lalolangi outou. Ia whapea o na pupula atu, lo outou mara malama i luma o tangata. Ina ia lātou i loa la outou a mi o le lei. Lātou te vivi i atuai i lo outou ta mā o i langi. Amen. Yesu e o lo mātou malama. O lo mātou o li i lava oe, mai le vavau e whaavavau. A wina mai ale anganga pa ia i le nei tai au. O lo mana maru a waile motu sia lea i a te i mātou. Se i whaasa o loto, ma wha mau popo, ma wha maise o mātou loto. A o mātou tāpua i atu i ate oe i le nganga ma le whamaoni. Ia i ulava i ate oe le vi inga i lea uloa, ono o rou suafa ua mātou te talo atu ai. Amen. O le a tātou pese i le vi inga. Amen.
tūtāru sanga o le asa unia i le sunga i a siaki haini. O le tausi mtanga arbenga o le mtanga arbenga i miro moa. Tātou wifo matata. E paia lava oe le atua o sa paota. O le atua o lanu mangangana. O le atua o atu nuu mamalo. O le pule foi oe whaatonu iai. Pule umala le lalolangi. O le matu isau o mea uma. Awai le aiso ua matanga le aiso ngata. E ale tu lava oe lo mātou tama. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. O le atua foi o le ola ma le malosi. A o le atua foi e mawhana ai o mātou tangata i aso mātou te. O e lava o le leo mā moe le. E te le tu lafo ina i mātou o lau whanau. A wawa umo na e whaia le fale mo i mātou. Nga whaale lalo la. Ia le fale le langi o le fale le whaia i. O le fale lava lea i le ola e whawa. La ngona le nganga fia ma le loto whaafitai le nei tai au. Mātou toi mafuta wha. E ui lava i se tō wha ma se wha utautanga. Ai leo ia te i mātou le ato o toa lo mātou tamai. A ua mātou langona le whaafetai na ua e toi whangua i mātou i le manuia le arie. Lea ua mawhai ai una mātou toi poto. Sei o mātou sula lo ua lofa ma lo wanga li le. Ai maise o toi sau ningo si o mātou tamani. Whaafetai le ali i anga waa sa e wha anga waa i nai. Mātou mōli mau ma whalongolongo le arie. E ui lava ina maua i mai ma pole vai. Ai malama pea ngā ruenga sa ngā lue ma au au nai. Whawhetai le li. I tā leni o anga waa. Ai maise. O lau whaasoa ma lau tuwha sa whaali ai lo ma malu ma lo siri esi. Sa ma malu ai a inga. Sa tua i ai le tina ma le whanau. Ai maise fo i sa whisili ai le tō wha ma le whaututanga. I fe au ma ngā ruenga sapu nou ma ngā lue ai. Ia whawhetai te le lava lo mātou tama. A wā mātou te tali tonu lo ni e. O e lava o le atua whai wawenga. E ofo lava o mātou loto. E mea sili ma mea tā ua. Sa e fo ai le tamane. Whai lea mo i mātou lo mātou li e. Pe a mātou mōli mau ma whaalongo longo i ai lo mātou li e. Tele sovi inga e aua le tangata. Whawhetai le alie i le ola ma le malosi, e pua ina pea i le aso ma le aso. Ai maise, o lo mātou i ai le neila lo langi le tū mau. Tele nisi na lele sa i o le ea, ma le sopo i o le vasa, ma le savali o le ala i le whaingofi. Tele fi tā ma whaingata. Ai whawhetai le alie, ua mātou maua le nei mafutanga fia. Se i o mātou mōli mau lo mātou tamaha. Le toi aso ai maise o toi sau ninga o le tamane. Ia whawhetai wa manuia alpa ia o ahinga na lua. Ai maise foi o wō ma e ma sani. Ngata foi leo le mta ngā ruenga sapu nou ma ngā lua ai. Ia whawhetai te le lava le ali. Mātou whawhetai wa manuia le nei atu nuu o mātou nofo mau mauai. Ia ai maise o le nei aso o toi sau ninga o le tamane. Whawhetai le nganga pa ia lo mātou wheso soansi. O le nganga na ia fie le langi e auina mai. E whai ma wheso soani i ante i mātou. Wha mawhana i ante i mātou. Wha loto te tele i ante i mātou. Ai meise o lo mātou wola le mautonu lo mātou ta mā. Pea maua i mātou le tui o le oti le ali. A ua mātou talitonu lava o lo mātou woti o lo mātou manuia. A o lo mātou wola o lo i ante oe lea le ali. Wha aftai au a whionga pa ia. A o ao ma whaatonu ma whaasino i mātou. I ala mātou te savavali ai. Ai maise o au ngā ta mā o ena mua i malai lau whi au ma lau ngā ruenga. Le nei lava o lo mātou whao wina. A wasa lātou wa o ao i mātou i teimi mātou te le mautonu ai. A ua mātou te popole mātou atu wale. O lo soifua oe lo mātou wali i.
tau alunga i le taulanga na sau. E ala ilo na ola na ofo ina mai mo i mātou. Na ia mātou ioe matari tonu e iai le ola i tu atu. E a whai mātou te whātua tua le ie i ante oe. Wha mā ngalo mātou vai vai. Wha mā ngalo mātou se se. Mātou te fina ulava i ante oe le manuia le ie. Pa ngā lea e mālo si fo i le ie o le lalolangi. Mātou tau tino le ie iei teimi mātou te o ese ai. E iei teimi mātou te le wha maoni ai. Iei fo i teimi mātou te wha ngalo ai oe lo mātou tama. Awa mātou te talo i le neitai au. Tau fi mala le whai ngā malanga le tamane. O ani whale tonu, o ani se le ali. Wha mole iai lo alofa le ali. Mai se foi o i mātou, o lo mātou mafuta maola pea lo mātou tama. Ia, so mātou au nanga le ali. Ua le tonu ma le tusa ma lo fina ngalo. Wha mole ua lava matatoe le totopo ia o lo mātou wali o Yesu Keriso. Wha fau ma wha ma mai nai i mātou umalama. Ua e la ngona e le tangata ia lo na vapa ia ma oe le ali. A ua mātou tali tonu lava le ali. Oe lava o le tua e mangalo ai mea umalo mātou tama. Luli walo mai au fufonga lofa i le neitai au. Mātou tu watu ia te oe le malanga si o mātou tamane. Ia le ali e wha mole. Sau mia so na nofoanga mau i le langi. Le langi o ua mātou tausini o atua i o manuia ua umona e whai loa i a te mātou. Wha mole iai so wanga le lei le ali e. Tā leni maanga waa ai maise. O le malosi ai maise o mea alofa mai a te oe sa e whaia i a te i. Whai lea mo i mātou o lo ola pea le ali e. Ia o ngā mo i mātou i la mātou savali. A wale lumana i o lauwhi au ma lau ngā nuenga. Mātou te talo, au e te tū lafo ina i mātou. Mātou te malolosi lava i ante o ero mātou tama. La mātou malanga whae ui ufo i o le leitau sanga. Telefi tā ma whaingata. Ai mātou te talo i ante oe, taita i malanga oe le ali e. Tini malanga fo i la mātou wha moe. E manu i ai fuanga malavasi. Ia, wha maise ma wha mawhana pa i o a inga whanua noa. Mai se foi o le tina ma le whanau. Ua foi mai e o mātou le mafuta ao lo tangi mai ala lo mātou tamaha. Wha mole o atu iai le mana o mātou te talo. Mai se foi o mta ngā ruenga na punou mga lue ai le ali. Ia iai lo wa lofa wha mole. Mātou tu watu i o luma. To e sauninga o le nei aso mori mau ai mai se foi. Whaita wina o la ua fionga pa ia. Mori mau foi se upu mai ante oe. Le ali e wha mamalu oe i ante i mātou e pa i ai mea uma mātou te whaia. I ora mātou te talo lea i le nei aso. Steimi mātou to e taliu i a inga no mātou te maha. Wha mole au e te tu lafo ina i mātou. I lo lava suafa Yesu Keriso ua mātou wole ma te talo antuai. Amen. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi e pei o whaia le langi. Ia e fōa i mai i a te mātou le aso nei mātou mea ai e tau mai aso. Ia e wha mā ngalo i a te mātou i a mātou o na sara. Pei o na mātou fo i o na mātou wha mā ngalo i nātu i e waanga le anga mai i a te mātou. Au a fo i taita ina i mātou i wha o soso. A ia e la mea ia i mātou ai le leanga. Au ai o le malo male male. A toa male vi inga e whaava waulawa. Amen. Whaftai multar sang. Sina upo te whaitawina. Maua mai le mata i o e lima o whai upo sifu whae sifu ono. Whafunga ia o te whaitawina. O outou o le malama o le lalolangi outou. E le mawhai o na lilo le ai wa tū i runga o le maunga. Nā tau te le tutu ina fo i le mōli i le tuua i lalo le mea e fuai saito. Ai tū i runga lava o le tu ngā mōli i a pula atuai i e o i le whare uma. Ia whaapea ona pula atu loutou malama i luma o tangata.
Ina ia lātou I loa lātou a mio le lei. Lātou te vivi e tuai I lo o tau ta mā o I le langi. Taru peili a nganga o le atua. Whapura ma whaamana malama I o tau whinangaro mō tātou roto. Winga o ana fionga e pion whaitawina. Tu maulu na vi inga I a teia nei I whaavaulanga. Amen. O le te mil nei o le avanoa mo le tina I a te wina ta fili. Mo lana toi mori maui I lona alo. Wa fuai le nei tai au. E sumaya. Pera mai au. Tafani o na le tua le mamalo le kalesia yo lo matua ne mo ia lava o matua ai le mafanta utala ni upu matua tele le fa malulu atua I pa ia mal mamalu fa mole mole o sa mai le ngana le lo matua ia le nei tu la mo moli la fa tai la sunga fa ngainga o tatou wa fia le nei aso le tai tai fa tai tele tail to wala lofa tail to wanga lele o faena fa tau no ina le nei aso ele fia mal manuia aftai fo eta to tanga luenga paptoi tato no la to tele o to tatia ya onga ngaluenga ono o le toma fo mai aftai Jason Waitangi ia marisi tamare na la to tele mai tawina lo na ingo e moni lava to te whaalonga ta ai la ngona lo fia le to wo hat fa matala to mea na fai ia mala tala ia auto e laki o lo le iai e mo sa to ia to le wa alu se tapa la na mere o to mai atia ai le fa mana tunga ia tia ai mo ilava wa le popula a lo fai pela mtanga luenga a fa le tonu mai lava e sa salava fa le tonu mai e sa samawa ia pela wa matua mai oia no fole a onga I manurewa a wo te le tuwa to le si mauli te malo mauli mbra una fini sorry sinia e te le wole masani na mrtama o te tu watu ai mana e mana o te malo e fa no foro na fine september ta si la tali ni fa yai sorry o la tamle a onga le tai tai ia le onga ngai le ko ya ko ya o te le mana e fa le tonu o la titi ai la fa yel ni te malo ma u me fa vele yai ia ta sina a le nei tamba ai pese ma sa tala la tamba o ia whanau ia September e fits fulma le lua au lo wasa whanau lo fulvalu se o November lo fulvalu November le lima lua le la ese ama masina e koe kiki aku kusama kapsanga lima lua au ai fikurua ngai ia asa whanau le na ia pene nai moli mauna ia ita uale no le sambo ia sa olava ai o tele sa fa pe mai lo tamba sa ma tele tala no se fale ma te tala no ila lo tamalingi le mangkolo mako ai ma sa lo wa finde fa moli moli o fa moe ma su o ma tu le lei on ma tu alo lofa au te mana o tu la tama ya la ua e tausi ai alo ni sa ini si le fenga luenga la me mana o ila tama fai mai o saulo ai te wa vidi male lo tama mo lo se pase se te tongi mai va tu se tama ina ya o ngai fai ai ia wo fia la ia te tongi lo pase se ai te fe me fa ponga al toin te tongi me pase se to ina lenta sia
ia lai fai mai anga i fa pu me manga koe ela kiki ku pel fa ku lo ia vale le sauni pele la fai al meto fininga ia ono lo walo fa sia ta ia tongi lo pase se o mai fa tali ma mai lo la mato mai lo mato o sa o le fale o tamaru tam so pa lo ia ko ingale sa mai sambo ama o se tamal mato fal pa wala talan fa ia se mata fala titi ai fa ia ma mai ka fa ma ia o e ke ia sa mo ia le tali sto ina le se me o ia le se me o ia ia le talan la le ba o maftanga ma se tamale le nei tama titi ia o mo na fa fonga fo tangata tele po o se tama titi loto lofa ele se tama titi fa ma volunga e loto ba ulalo po le ala va se o na uso mo no to fin pe o te tua o chele o te e o te stam pa wale mbea a bi fe miska ko ki pa wana fe miska ko ai ia o le winga ngar kamangei e a lofa yo ai elena o uso mo tuanga ne mala to fana ai fa pe fo le situ o ia e a lofa so sesi o le vai ar se le ni tanga a tun fon o la le mo sa tu per te mi se lu fita wi ai ne ta mai titi o lo ulima le ai lo ai o lo ulima fo le ia me fai a lot a tele me fai a lot te la o tele ta o tu fon o ta wa ia kolenso ia sa o e me ki fia kala ngo ia o ko uma manga yo ke ia o tu lo le ma o la fo me o mana o ia le o lady o fa tu lo ai o le o lady o le te fai ta tu sta fali a o tele me ale lot a te mana o mai sa tu pe mai o to e ngai le la ping fik ai fai mai o to ta to me fa lot ia pa walan stali fa mai lan tali ma lo pita to telan fa na lo monsieur o le fa ia mai ai so mo mala ai to bai o le fa ia ia o le mena ia sauni nei le me a o lo o tinga ina a pe o ka fio la ku pe la mangele o lo ngi ka pa fa fe la me al va ia soar nai le mo na ola ai ta no mo le te tus ta no mo le te tus ma le lua o lady la me na so son e pa la tali fa tai fa manuia le tu ia te oi o lo le se va le ta o ta mai te le o lady ele ta o mam ai te ia o te mi o vai on tin o la tu fo ile fa ma a tu no foi au tafa o kan ko mbele limba mili no ro sol wal me ngai manga wai ai te iwa o fa tafa mai fa pe mele te ia mbele nei tala ai mam o kangi no vai aku o fa fetai ana ele tinga ina te le ko linga o mam ai aka mai ia ke leo te whawhitai e leo lango nei tamatiti e mai e tata solo lon to a se tangata loto alofa e le whaapito ia te au mana ion te ai au whai uma e alo matom to ina ia mato ai ala to whanau tu sa pau lea o la moni mau se ua umi tato sauninga wa alfo le aso ai whawhitai tele whawhitai Jason Waitangi whawhitai e uian tō whai me valea ai o te whawhitai o lo whawhiawhia ia te ia lea wo tō matamata i o tō wata i aso ia tō me whai e tō ti siva li whalita avaras tō ino sa la whai ia lea ia o le whiawhia lama ia o le mesiri lea a to talifo e whainga malanga Jason ia talifo le manuia tau nu a inga le manuia le se a whaftai mareta sa a inga ka te ma ole se fulu
o moli atu lau whawhitai. I tō atu. Ai te uta te whaamawhai, ai whai mautu tara, pe whain tō tōnu ia leso. Lei, ia sisi ngā uia le kau koko. Ai whawhitai le nā pō, no o moe malo fia malo langona oli. E langona i o tino malo loto, pesenga, e ui ana pa ulua le leo marita. Ai la ta, marita o teita, la pelo. Le mana i o tō pesenga le nā pō, e le sinta mai taimi fo. Na umina tō whawhiafia e o ia le au pepe misiona faltua, whawhitai tele, mo pesenga le nā pō. Sa tō pese atua mātou whaalongolongo mai. I tō wala lofa moni. Lea, a whae ulau. E nei aso, o te lau titila o tui lau whanau ni we. A wai e whai lau whanau ni we, mo iau ni we ia tō rō leso. Ai e whai te mai kenge ki rapi po ia o lau whanau. Lea whawhitai tele lau ainga. Whawhitai le ainga o leso i tū tamā. E ui whai nau tato le whaatasi msion tamā. Le wa umana matala noa o whaingata ua mai whaina ia. Ia ale o mautu, mau fo le whano noa ona le fine wa amia fo ele atua. Ia ale folo tui ma le atali. Lea whawhitai tele lava tua walo lofa. Whawhitai te wanga lei. Whawhitai fo le sunga le whawhiangainga. Ila na tausinga isi o matua a inga. I upo fola, ia sata i tasi. Ia oa ia i matou. Ia oa ia wa te la tua wa ia la fana a fa fo la ia to ele sta ia le mo sa fo o pini ia mele ai pe o le tala lea si one afta tele si o fa le tua fo a le bien ese ta wa tu pele bien le fia ia ma to mo le lo tu la sala tora making ngofa kwa fale yo mbala fanga ai ke ilo wa mai le au sole te tusi mo e mama yo ainga ka o la toile ele sa so ma fo ye te tusi lo trole fale mako lunch fa now o fa lo la tala es mai ele me lo fale ale au so mo la nga me lo ses fa ele ro was fanga mai le fa ko le res fanga o ka umai mama yo ka ko lo ku e mai ele me lo fale le auso e fe so di ele tai milete no fa me lo la natala o sol i ko lo ko so fo lo la pe fa ke le mai yo fa ki nga inga mo le ka le sia au ka li me fa alo Pero lo entala, fai sa faftai. Requia. Ai poke vale poco. O mo avel faftai. Pero lo entala. Ia ola ko anga ko fai mir kam ka fale. A o kile pa ko manga o se me fa pe. La ngo fongo fa mo ko kalo ko fale. Fa pe pule a o pa wal me o se lengi sa lo limba. Ia nga aka fo la ia ma. Fa fa yanga kala fale ko ia ke e ula la vela o lo. Fa ku ia wale le ai o winga ngar kama fa ngalo ngaka fa nganga le ya se makana ngwanga e o mbele ka kipiang yang ava ai lo se me fa le ko nganga ya ye fa si me ko ngur ka vale la ko umba kama vela iki e ku le ya ka vale o se fa se vai ka ko sa ka ko fa ko me ka ko umba alo lo fa ko inga malo ma ko la pungo a o ko ngai ko ke la iki ya Bengang fai ngo boleh lo ai le sole le kipiang yang imale mal me ko lang yang pali ko ya me ko nga ya ai wi le war fo le so sa wala ngona pole kamalo pangu kamalo sa ka ai o total fa feta ya tu fa feta tele o tele lo pe fa pe se tu mo so wot o tele lo foi pe fa peste se alo lo fo ni si ia te po le alo lo fa mai la velo ai nga se io o mai tono mamma lo le to ina yo ai nga fa na o lo i fa fo na yo uso
na ia latou fana e uia no le lava mai le sitama au Brisbane ia talitonu o lona agaga lo au mai pe ia te amalafata leo te faafetai ai lo aiga uso toagane o nieces mo nephews faafetai tele le itu tamao le tama faafetai tele faama laususuga le pai feʻau malōlō malo ma lou faletua faafetai o te lē maua le toʻatele o outou faafetai siʻi ua pe ona ofa ia faetusoo ao ia oe o aʻo le tinā o oe le tinā sa tatoʻalua le tausiga o le tama lea o le tatama fai faatasi lea faafetai tele lava faafetai le o mai Amerika le mea mamau ona o le taunauna mai le aso nei tama ia faafetai foʻi ina toʻiina ia masanina atu ia o toʻatele o tou o le mau o tou soafa ia na foʻi tou silafia aʻu ma o talefa le tatafaraʻi faafetai faatoʻese atu foʻi aua sasi foʻi talaloma tu le tatou talamalia lava tatali e faagalogalo ai tigama ma fitiaga ia o le taimi nei lau fanau faafetai tele tou alofa ia lesa our grandchildren my great o se a whanau ni wela popo ala tu mai tua yo faafetai to walofa awa matito thank you mele ia o tele yo mau tu ai ngata ngata mo le matofa la tu lea e seleme ya na no fonde le tama nei ma se ma le ma ni me ngau ko mo kama yo feni me ele la tu se tama e o mai malo na fine ma e me na fa no o fai atu se tama le tai o le a ya na no foi ngal e piamo ai trucks ia o le tala lea ma le ava ma le faalo al te le lava ia le o salta malo e ave o le ah yeah okay let's finish you see they always do that yeah ole fai unga nga ola mo mau le nga wa maka foi nga pula la lo mai shedi atia ia man via tato maftanga tato mafuta foi tu fale ia fai ni stara faftai tele fa man via foi le tu ia te auto me o mo fa nga wina o ne tama ia lo fale tu fa tu moat pe na usul tato pese le na motu nei na ula ngona ina o por pese talusia ia o nga sia ia le upule ma le ava mal fa alo la o tau tala tu watu yo ruma la sunga ya fa manvia e umo tatu fa afia ngai ne ya fa tasi le tu ya te oto ya le ava mal fa alo so ifo ja taftai mol magmata fi ana e fina galoa e te mol maua fa ai o tatu o ia se me o ia ele toi mol mau se sia po a termina fo ile ia colenso tu lo suaf ai vai nga fo ile o sa ninga e te una fai sa mol mau e winga ile sui fu ole au na nei ai fa vai sa moli mau ile upule na ufite wina ma te yo e lima fo upus fu le ono ia fa pea ona susulu atu lo tu mala malama i luma o tangata ina ia i loa la utou wa mio de lei la tau te vivi e tuai i lo o tau tama o i le lang. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father in heaven. This little light of mine, tatu pesvatasi ia, this little light of mine, I'm gonna let it shine.
O le upu lea Iesu o te fia Samurai Saipe au tele ai le soifua o tunu mafono. Wha moe te uroa. Sa au wha longo le lei mōri mau ana pō. Ina ua ia te ia le upu o le ola. Ina ua ia ta lia le anganga pa ia. Ma ia wha atua tua i le atua. O na susuru lea. He let his little light shine. So that the world may see his good works and give glory to our Heavenly Father. Yeah, emani. Au whai atu, au sili atu tali mai. Yes, emana ia. Amen. Hallelujah. I lau wharongo I mori mau ana pō. E tolu vaenga tā ua o se whi au na o maua. Na challenge airo u tangata. E vaenga I e tolu e na o maua mai mori mau. Lona a inga, o ana colleagues I ngā ruenga, o ana best friends. O vava ai pia ma wharongo longo, mua, his actions and characters. Lua, o lona mawhau, thought process. Tolu, the impact on others. What an amazing story. A whai o te tau whamatala, ana actions, malona character, e ma whai ana uwhai atu. Visionary, e ma maoliva ai, resilient, tangata I whinau mawai, determined, courageous, brave, fearless, enterprising. E le fefe e step out I lona comfort zone. Leanga e tasi le whawhitauri mei o tangata I ele disability. And they look down to themselves. E toi ta uma walalo ai la tou. Rwainga lono lua, lau whaalongo I le mōri mau e winga I lona peona u whaiatu le thought process, po le whasoaina o lona mawhau. Is very ingenious, insightful, extraordinary, and original. Do you agree? Huh? Amen. God is good all the time. A whai fōi o te whamatala, e fua I lona impact on others. He was very uplifting, motivating, encouraging, charismatic, exemplar. I love his philosophy and wisdom and his faith. Sa ia te ia mea lofa ia le atua. And he let his little light shine. Sa wharongo ia Yesu. Iango Yesu e onga tala lea. Sa tuturo na mo li matu I lunga. Ina ia inoa e tangata na ngā ruenga lelei.
E te suina le whamanatu mo tātou. So se ngā ruenga le leia e te whaia. E a fua i le whātua tua. E a fua i le whātua tua. I le fuila sa muli mau i tina ia a te rina. A matata no ma te rina i le rua whirua tōru. Te mili nafta ua ai ia Colenso tūlou. E wha meltana a te rina. O le poure o le ufale poutu. Pillar of her house. A tana fo i le a te rina na whai mai le aso na sawa i ta umai wa maliu ia le uso. Ua ngau le poutu o lo na fale. E una fore ma uma fo va pe. Ala Shirley ma Tassi ma Patrick ma Peter. Ele ni poutu o le fale. Au le lu ilea. Terina Ngoi te pole. Wa ngau le poutu e tasi. Ai tuto e poutu e wha. Pauare e se sena. Ine i le wha susuluina mea lofa le atua wa ia Shelley ma ona tuangane. Pei o le tangata lea. He let his little light shine. O le whamana tusilion tau. Tātou te māwhau whaatasi i ai. Colenso lived the life to the fullest. Mai ai le taimi na whana uai e o le taimi ua oti ai, ma ta oto ai. Sa ia whao ngā mea rofa le atua. Whao ngā na tā leni, whao ngā o nā ngawaa, whao ngā mea tā ua sa ia te ia. E te sui le wha manatu. Nanga o tō tele o tātou e loi e sūma tō anga o i lotu. E na nātā leni. E na nā mea alofa le li. E au ngā tā e whātino. E au ngā tā e māwhau whau. Lack of faith. Au le wala unga maitunu ma whono mō lona a inga ma tātou uma o ana uo. Let the light shine. Au e ola. Yanga e le to shine low light pe ayoti. Na ona ma fau ia i o tangata ma to e tō mā natu. Au umal te mina umai e le li e te ola ai. O Yesu ke viso o le mana mo le ola. Na soi fua pe i fo i o Colenso. O ia o se tangata. He lived life to the fullest to save us all. Sa ia taitai, sa ia oao, sa ia whasino, sa ia whatonu. E sa ia whaola fo i tatu uma. Na maliu ai na toi tū. O le ata fo ile nā e o i ei tangata uma o e whātua ma tali tonu, pei fo i ona mōri mau i le soifua o Colenso. E whaisina au ta mai tana lea i ona umai le ona mōri mau ma umai fo i tātou lotu. O te lei luana ngase Colenso. Aina o al watu le samu mua e avil fa mantunga astasio tama o laita o toile. Laile rehab fuile le wo.
O saua lea, e masani ano walu fan ma ila sa. E tele aina o saua, ele surua le ticket foi lele a te ia walu lunga le. Le la au foi le whaalava i le kei. O saula o mavo pe, pe ia la walu foi mautu pe, a te ura whapea. Just in case, i te ua polo kalwhai whi au le kei. Si leila ua wheu te aru e tutongi le tiki. E te uwa ia pira, le tamasheli. Whapea, lai whai pese o le me, a lea ta whau ia. Ta tale o pira uwa, tale wheu tangari. Me o lema o sauro anko le. Whapea. O le lopo sesio po ai le anko. Ya, o whelo tina o sili le lotu. Mai lai tu si ma. Ia ua solo le taavare o tue atu whapela o sauroa e le awhaina mesidu o lo. Au te le lopo la mena la iona o vai atu le te iau paka taavare. Tango le whamantunga o sauroa e. Le ai masisi o utoilo atu o. A te o vai atu lunga ile. A ma alo loa ia ate wina, tuno, ma alu ate wina ile. Le o te iara o lunga le level le. Whapu pultana. Na ualu o te le mautinoa pe talia e Colenso le Holy Communion o le whamantunga. Na ula tu ufisili. Ai whai mai ia fisili foi leo sili. Na whai atu awhai mai, lue mai, yes. Na urangona le fia i le loto ma le oli oli. Na umala na whaamanitunga i le asu saa. O vai atu o vai vailo na tino. O uilo foi le toi umi. Umala whaamanitunga i le asu saa. Ai maliu i le asu fua. E ui ai le tele o mea le leisa i a te ia. E ui mea rofa sa ia whao ngā ina. Ta sia le mea sa whaatali e Colenso. To prove that he was forgiven before he go. Umaron tali el whaamantunga. Alulo. O le whaaironga le nā. Na uwha amao ni ana po I mori mau. E sa oa o le tangata o le atua. He let his little light shine. He did the will of God. He followed Jesus. Ta whaarongo fo I le nganga pa ia. Sa whaatalitali le leoa pe to inu li whamantunga. Ngai li ta wono o tengianga ia seli ma ngā te wina. E seli lua leanga. E wa, i o le ase uinga ia te a uolo usau e tai le maliu. Ma whai le oti. Ai le i eisa utala e toi whai e tangata. I le sui le whamanatu mō tātou, tā ngā ruenga. Se ama mai tau whiwhia. I lo tau mai e le mai a au tau le mea nei lo na loto. Pe fia alu o si tangata anga sana. Pe fia alu o si tangata u whamanga loina. O tau te manatu māma. E whamelisi manatu e le man la e whatinga ina le whiwhia. Alalan me ngā ring sau whiwhia. Le o mea whaingo fie nā I le whiwhia au. O lana ngā ruenga o le whaoritanga. E whaingai whiwhia au mei o tupe maisi mea ar ngā ruenga le. O le mea pito I sili le nāna tāua.
e fa ma fu le mo potonga a ma mai tangata o tu wainga longo fe fa na nga tu te le o loa po o lailo na loto le fia to e mau o se taimi o lai fea ngai mati ngā o lai ma fatia a o le tangata sa fa o ngā e le tua e to e fia mau sina ma futanga malona li ia o fea fu ile mo tātou ne yasu tangata fatu tu wai tangata lolotu tangata o Yesu tangata o le toetu e la yasta si ato toa po o a le lei sa tātou mori mawai se tangata no man is perfect we are all sinners awale na ina mea rofa le atua wai ati oi faunga le ola a olo e ola le a se mea ua tu watu e le atua o se mea rofa o se tā leni ia o ngā mō oe a o ngā mō au a o ngā mō isi tangata a ia vi ia ai le li ia wala vai e tana a o le oti o le isi lea la asanga maualunga o le ola o le tangata whatuatua o le ola i le lalolangi o le isi si tepu le i laloifu a o le tātou oti o le tātou lufale le nā whaatangata toe tū o le na maliu ai ke bisu ma toe tū mānu mālo ia manuia le yasu manuia fo ilo tu fo yatu pa ia ainga na lua pa ia o e ua mafuta mai me se fo ile mtanga gwen ta rusia ia tatu maua se ke visi masi fia ma se tau sanga fo manuia let the light shine so the world may see your good works and give glory to our Heavenly Father. Amen. Tatu whaiu i le pese u saunia. Ia, o le whaiu i le i o i le maut, i le tunga mau. Ma le wharoan.
tu mau mai o mātou lunga lo manuia le ali e. O lo file muma le lo fatu noa. Ta male alo ma le nganga pa ia, ma futa mai mātou ili nei aso e o ili whamau lava. Amen. Manuel Malanga, Rentu. Lau soma le taitai, soma I whawhenai ngā whatawhai tau la mai whia. Hea, pa ia le kālesia, e mai se wō mai māsani, ua whatasi mai le nei aso. A vaisa o leo e whai masui o ai ngalua. Mua na watu le mātou whawhtai. I tau whatasi mai. Ua mata ngō whia ai le toi aso o tuna mawhono whaamua tau loa. But I might say a few words in English. Why I'm coming here, I just want to acknowledge so many dignitaries that are with us here today. We are very honored to be here. The deputy leader of the Labour Party, of the government, the Labour Party, Carmel Sepuloni, Whaftai. We also have ex-MP Mark Koch, who is now the president of one of the biggest organizations here. We have a representative from Va'atautua, the Spectrum Care, the Otara Local Board, the Auckland Council. It just shows you what this man had done through the community. Our family might know that well. You all heard last night a lot of, was said about that's how come we got that MN is a member of the New Zealand Merit of. So he's not the first of the family to get that. I was the first one, but because of the work we've done through this community. So I don't want to say all I want to say, in case a lot of people might not come go to the cremation at Mangere. The two families have prepared a lunch. So please, if you're available, come and share with us the last feast we have to remember our dear friend Tunu Mafono Whaamoe Tauloa Ava Walu Whaamoe. Ia, whaftai mai ia manuia lau whai ngā malanga, tā whimala lau whai ngā malanga, maua sau no whaanga lelei le mau tole atua. Whaftai.
sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. Le aise aso na mutailo famaoni. Le aise aso na mutailo angalelei. Le aise aso na mutailo alafatu noa. Yesu ineuma otefa fetai. Le aise aso na mutailo famaoni. Le aise aso na mutailo angalelei. Le aise aso na mutailo alafatu noa. Yesu ineuma otefa fetai. Yesu ineuma otefa fetai. Yesu ineuma otefa fetai. Jehovah Shammah, excellent to us. Jehovah Shalom, le tuo lo filemu. Jehovah Nissi, le tuo lo manumano. Jehovah Rapha, wafetewo malolo. Jehovah Shammah, excellent to us. Jehovah Shalom, le tuo lo filemu. Jehovah Nissi, le tuo lo manumano. Jehovah Rapha, wafetewo malolo. Wafafetai, wafafetai, Jehovah Ira.
titi mea Safa pele pele Lota itu tino Leva vai esi It's a malu ifale Suli ole ele ele Le tama futanga Ia so etele Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Panui for my langi Iyo ulangu fanua Wale osewo A osewo somoni Itale tufanua O inu ilofa maoni Ungala au matala Ua ina le manomi E yo fofonga fo Ile oli oli Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Panui for my langi Iyo ulangu fanua Vaiva o matinga Esa pitila fainga Zama ilo la lenga Tiva o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto E se titolai Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Iyo ulangu fanua Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Panui for my langi Iyo ulangu fanua Panui for my langi Iyo ulangu fanua Panui for my langi Iyo ulangu fanua
stranger to the rain. So go rest high on that mountain. The sun you work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. The sun you work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go rest high on that mountain. The sun you work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Mo'onga sa molia italo sanga Tano no fo fa'atasilene iolanga Aolene uavala auina oe Eye ovalota ua leo leo mamoe Musue fo ia tumaletangi Mana tua ainga olo fatali Uavala auina Nei oele tupu ile langi
Mai paulo le kerisiano e whaamaoni Whaatinga ina pua pua ngā se io o ile oti Mapui tunga mau ma mea tinga ai oli oli E taui le langi o lo oi ai lo tanu umoni Musue fo ia tu maleta